Joto no lamchak sa ou. Tini khe joto Bru rao no sakhlai mchungmo khe, kha khe ba le Christmas souhphai ye tongphimo bai. Are hingphi pho no joto le Christmas no mani ya phung paimai ou. Are ong ba ye joto suh Christian tongnai rao le Christmas mani phi mai ou. Are ong ba ye joto ni buskang wo Christmas ni chubai nang joto no yaphaih phi ou. Tini yo kaukma sanchungmo le, tini yo bo train hing yagmo ni sisa tui ye, Christmas ni skang wo pho no ong ha, khe Christmas pho no ong ha boro wo, naiphi nai mi media YouTube rao wo nai naimo. Aro wo nai di, chini as a Bru ong ye, aro wo keha broi naithao hingmungma, yapri hingmungma hing thing yo, aro wo kau songmung wo ba bini sningmung ri thing rao wo Bru bsa khe ye ong ye tongmo dei khe ye. As a Bru ong ye bung kau Bru thaiha pho bini thing yo panang ya. Akhe bini kaimung bai chongmung wo pho Bru wo phai ya. Are ong ba ye tini chung Bru Reang hingnai ni mma rao, mpha rao betha khe ye chung taoh wo khal ni nang ha. As a Bru ongmo dei khe ye mma bai mpha rao kau Bru no betha khe thikna la ni nang ha. Mma mpha ongnai rao kau Bru no khachah khe phrung ni nang ha. Mami khe as a Bru ong ye se bini kau thaiha pho Bru, kau Bru panang ya ong thanngmo ni baoh panda wo. Bari khe kha nai khe uanama suh ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Akhe nang pho no joto nuhpai ye tong khna. Tini bo Mongang haphaih yo train ongmo ni wo hingmungma bai aro batai lungma ma ong thing yo bung pho keha aro thanng ye hinglai thing yo hingsoimo aro wo bari khe bkha kham ye ma tongphi ou as a Bru ong ye. Mami hing khe aro bung no bini kau songmo bai bung kau samo ma, bini sningmung rimo no kau Bru hing ye thaiha pho panang ya ong thanngmo ni baoh panda wo bari khe kha sa ou. Are ong ba ye jate buskang wo bodei khe ong ya mani khe ye, jething zaga thanng pho as a Bru kau bai khe ye chung sningmung ri nang ou. Akhe abo mang pho thaohphi ya, aro wo nai di, boi jati rao pho tongphi ou. Aro wo nai di, brang le brang ni kau no pari ye tong ou. Akhe chini Bru le chini kau no sanai lachi phi thanng dong ha. Khe bung keha ma ongphi ye kau Bru panang ya ong thanng bo panda aini bkha wo le betha khe bkha kham wo, akhe kha pho no kha sa ou, are bo, chini Bru takhu rao le brekhe ong pai ma hingphi ou. Are bo ye bo train pho no keha chung bari khe naisuhmo ma. Ro wo khe saphi ou, 1332 hing ye porichiri ou. Are pho abo no khachah khe nai ni hing khe 590 se train bosi tuki tong khe. Abo ni skang le Tripura ba bosi tukimo ong ya de, ba raja chánai pho kroi ongphi de. Akhe bono je history krung rao, akhe history sa ni krung kmai rao sinai rao bono sa compare chung khe ni nai ou. Mang bo ye 519 ching yo tuke khe, tini yo bo 1332 years AD boro wo kláiphai tongphi. Akhe 590 wo se chini Bru le. Skang wo pho no ang sa ha, aini sung kaukma kau wo tong ou keha, 590 yo king le bai mong le se aphuh wo ha tui ye tongmung tong khe. Abo ni somoi yo sbo raja ongphi tong. Aboro chung nai nang. Mang bo ye abo ni somoi yo 590 yo pho raja nouhma nouhsa khe tuiphang khe ye ha no tui tongmo ongphi ye. Mang bo ye bo tini, 1332 wo khe tini yo bo sikta hing ye palaomo pho bari khe chung naichom ye naisuh ye chung ni nang ou. As a Bru ongmo dei yo pho chung bari khe history rao no chung si ya ong thanngmo ni baoh panda wo. Are ong baoh ye history part no pho chung sa nai hing ni nang phi ou. Mangmi brekhe ong baoh ye arphuh nching yo Tripura bo sil le tuke phi. Akhe je silnai bai le si ye no palao ha. Soinai khanai kheno tuithe sa le tuibi pheh ha. Are pho chung choung ni nai mo le, as a brouh ong ye choung ni naimo le, chung abo no bsa ha, brekhe ong baoh man baoh ye abo no palao phi, abo palaomo no chung naisuh ni nang ou. Akhe chini bru rao le asuh hu bo no si pho no si ya, akhe si ye pho no palao ya ongmai ou. Mami khe chini chung kaukma bai krungmo de ong ha, chini tuiphang nouhphang bai krungmo ongphi ya de ong ha. Are ong baoh ye bo no chung kaham khe rtuh khouh ni nang ou. Aini simo mote wo le, sa khebu chaphi ya, akhe sa khebu hamya kláimai ou, are bo no sa ni pho choung ya. Akhe je sim chungnai le, aini bo YouTube channel ching yo aini number bai khe ye songkhouh ye khnamaimo ong ou. Are ong baoh ye boro wo ang buskang wo khe le sa pho no sakhlai ya. Bo ni kaukma no sa hing khe khaukchui bai agarema bangma ongmai ou. Are ong baoh ye bo no baihso khe kau khuka, kau rkeh bai khe sam se direct sa ya mani khe ye. Are ong baoh ye bo no chung bari khe chung srao nang ou joto aini takhu rao, aini bru jati rao, bo no chung srao ye nai nang ou. Akhe chung siphlai tongnani baoh panda wo, joto no khakchangmo bo suh jora no tini le yaphaih phi ou.